Clear. What's up, guys? You see your girl Deli TV. I'm here. What's your name? My name is Ibrahim. His name is Ibrahim. Where are you from? Kano State. He's from Kano State. Okay, what are you doing here in Marina Resort? So I dey come watch teams now to come flex my life. Yes, I dey come play my life. You marry? Yes, me? I don marry now. You get children? I get two children. Hey, wahala. Wahala. Okay, I wan ask you. So wetin I go wait again? I wan ask you one simple question. Eh? Which planet wey Nigeria dey? The planet wey Nigeria dey now, na condition wey everybody dey condition. Because of this Nigeria now, we dey with the condition wey enjoyment no dey with people. People dey cry to you this life. Something dey high. This small thing wey you dey fit save am, the thing come enter your life. You get power pass you, you no fit do anything for this Nigeria. So everybody dey cry for this Nigeria. Say Nigeria no sweet again o. So I no know how you go do for this Nigeria. So na only wahala wey dey call change, change, change. This 8 years wey don pass now, na wahala wey you go see. See another wahala come enter, people dey cry. So enjoyment no dey for Nigeria, na just manage for Nigeria o. The only thing for Nigeria now na to pray so that may God lead us wey dey go change things, may life come down. Okay, so na the planet wey Nigeria dey currently. Now, e dey with condition now. Nigeria no sweet again. Okay. So which continent wey Nigeria dey? You say? The continent wey Nigeria dey. The continent wey Nigeria dey now, na this big big man wey dey for government now, na he dey, you know, dey advise the president wey the thing come dey down, wey the people come free life for this say we dey with new government. So dem no gree like that. Only thing now, we come meeting, we come to pack money, share am, all of us. So dem no look us, small people for Nigeria now. So ma ask you now, if dem give you opportunity say make you be president of Nigeria just for one day, wetin you for do? I go do something wey people dem go enjoy. They go happy. They go call his vice president or his senator or House of Reps say, oh, this one, God don bless you for better government. So we think you go see enjoyment. These people wey you come na blessing from God. So thing don change o. Na before before na this former this president wey you don finish in year, you don go. That one na wahala. So na better people God don bring am. So change don come. So na only thing wey we go start for this Nigeria. Okay, so if dem give you, you go first the thing wey these people from Nigeria wey dey, the condition wey we dey. So na that one wey we dey look am first. Okay. So that make people feel it, the life for this Nigeria. Okay. So like this now, eh, if dem come give you work, say dem go pay you a month half a million, and to pay you a month 600,000, which one you go collect? You pay me a month. They pay me a month. Between half a million and 600,000, which one you go collect? Ah, 600 and 500 no be the same. I go collect with 600 now. Say what do I carry 500? Abi. Because even na 50,000, wey you don pass with 550, I go carry 550, leave 500. Abi. Now. So na so life dey. Okay. So like this final question wey I go ask you before you go like this. If dem talk say Nigeria, you understand, the population of Nigeria. Let me just say, for example, the population of Nigeria is 2 million. You understand? Inside the 2 million, they say comot 150. How many go remain? Inside 2 million, comot 150. Comot 150. It's 850 now. Thank you. Bye bye. Thank you very much. Thank you.